Hi guys, сәлем достар, олай болса магистратура кеп қалады ау деген сұрақтарға тоқталып кетелік. Мына жерде бюро сөзінің көпше түрін табу керек. Бюро көпше түрі не? Бюрос. Темпо көпше түрі? Темпи. Темпи, Б. Б варианты болады. Бәрекелді. Команда корабля. Корабльдің адамдары. Я, командасы не болады? Ship's crew. Бәрекелді. 1201. Біз жүздікті айтқан кезде әндіні қосамыз. 1200, яғни 1000 дегенде 1200, 100-тан кейін and the one. Түсінікті ма? Әнді жүреді, 100 дегенде әнді айтамыз. Соны жаттап алыңыздар. 305-ші бетте дегенде болады. On page 300 and the 5 көріңіздер ма? 300 деген кезде әнді айтамыз. 4-тен бірін біз quarter деп айтамыз. Quarter of a kilometer. Яғни 1 километрдің несі 4-тен бірі. Мына жерде қайсысы болады 27-ші сұрақта? When's your mother coming? She is. Қайсы болады? Комментария өздеріңіз жазып кетіңіздер. Видео ұнаған болса, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Және де ағылшын тіліңіз нөлден бастап дамытқыңыз келсе, біздің 2 айлық курсқа, яғни 30 сабақ, 10-15 минут болатын 30 сабаққа тіркеліп кетсеңіздер болады. Бағасы қолжетімді, 20 мың теңге. 2 ай, 1 ай әр бас кірсеңіз менің практика жасайсыздар. Және 1 ай бонус ретінде беріледі. Сәттілік, аман болыңыздар. Бар болыңыздар.